Apni khan sob ke welcome kuri ase. Aji la khobor koi dibo. Poila ase, The Naga Council Dimapur Vigilance Committee aro Civil Society Organizations of Dimapur takhan tole joint meeting luishe koa ase aro tahan eki logote manjur kuri luishe koa ase, unanimously resolve kuri luishe koa ase, jaldi Naga political settlement pai dibole Government of India logote memorandum serve kuribo, memorandum likhibo dibo ena koishe koa ase. October 17 laga meeting te etu bi reiterate kurishe koa ase. Poila para koina aha etu ke aro tahan khara kuri ase na ase, one government, one tax koina. Kiman Naga political groups khan thaki ase Nagaland te, etu khan ekta government hoi jabi aro ekta tax dibo. Eneka laga tahan reiterate kurishe koa ase. Aro tahan etu la meeting te illegal taxation nahole donations khan etu alag alag welfare union organizations kishim kishim para eneka lua etu khan ke bi law hisab te deal kuribo nimite manjur kuri luishe eneka koi ase. Aro etu la meeting te alag alag issues khan la opor te alag alag leaders khan para raise kurishe eneka koi ase. Illegal taxation, price rise, mehngai hua, aro illegal immigrants khan aha, rin, RIIN, syndicate system, road conditions, aro drugs, etu Nagaland te bishi phela aro drugs khan manu bishi hua, kishim kishim challenges khan face kuri thakia opor te kotha kurishe koa ase. The Chang Students Conference khan para tole aji 18 October para loina Tuensang district te government laga offices sob tole bon kuri dibo ena koise. Etu tole South Chang College laga opor te tahan para kuntu demand kuri ase, etu ke fulfill na kuri dia nimite, etu nahuni dia nimite eneka koi ase. Tahan para Deputy Commissioner of Tuensang logote jakali Tuesday te notification issued kura te koishe koa ase. CWS khan para tole koishe koa ase, Commissioner and Secretary Higher and Technical Education para October 16 te tahan ke video conference te invite kurishe koa ase. Tate tahan kotha kurishe koa ase, tahan para demand kura la opor te bi. Hoile bi etu tahan ke assurance dia nai koa ase. Tahan para ki mangi ase, tahan la demand tole fulfill kuri dibo. Etu din te para nahole iman moina te para kuri dibo ena laga tahan ke biswas dila nai ena koa ase. Etu nimite tahan para second phase of agitation tole shuru kuri ase aro etu aji para shuru kuri ase koa ase. Hoile bi CWS khan para koi ase, etu tahan para bon kura te schools khan aro higher secondary schools khan, nahole district administration khan, police department, medical department, fire and emergency department, etu khan ke tole exempted ase koa ase. Mane etu khan ke tu bon kuri dia nai, etu khan ke tu chari di ase ena koa ase. Tahan para etu la opor te first phase of agitation tole October 12 te launch kurishe. Concerned department para tahan la demand fulfill na kuri dia nimite tahan para September 9 te bi memorandum dishe koa ase. Aro etu ke bi tahan para fulfill kuri dia nai. Etu nimite tahan para first phase launch kurishe aro etia second phase te jai ase. Tahan para demand kura tu ki ki ase koile, principal South Chang College te deploy kuri dibole, principal ani dibole, aro etu staffing shortage hua, teaching aro non-teaching staff khan short hua, aro bhal college bus jaldi dibole, aro science laboratory upgrade kuribole, etu khan tahan para demand kurishe. Etu ke fulfill na kuri dia nimite tahan para aji para etu second phase of agitation tole shuru kuri ase eneka koi ase. Report hisab te koa ase, Dimapur police khan para drugs khan tole rupees 18.4 crore laga dam nishina jakali cholai kena phelaishe ena koa ase. Etu tole 2018 para 2022 majo te 82 NDPS cases registered kura etu khan laga related te ase koa ase. Mane poila para eneka thuri na seize kurina rakhi na aha etu khan jolai dishe eneka koi ase. Kunu Manipur te jai ek dui hafta para truck drivers khan, gari dangor dangor la drivers khan, saman bukhia laga drivers khan para National Highway 37 te tahan laga safety nimite government logote appeal kurina namania nimite tahan etia tu etu rasta te para gari nabirabo koina strike kurina ahi ase. Etu National Highway 37 tu hoile Imphal aro Silchar Assam ke connect kuri koa ase, via Jiribam district para connect kuri koa ase. Etu majo te tahan laga jivan khatra te thakia etu bunduk thura khan para tahan laga gari ke bi mari de, aro tahan ke thamai na phoi khilai na poisa mangi loi, aro mare bi mari de, ena kura nimite tahan security mangishe, hoile bi namane nimite strike kurina aha tu etu la opor te Manipur police para tu hoile CRPF logote cooperation mangi ase koise, modot mangi ase ena koa ase. Official source para koa hisab te IK Muivah, IGP Operations of Manipur Police para tu hoile IG Manipur aro Nagaland sector logote request kurishe koa ase, etu saman bukhi na alaga gari khan ke etu security dibole. Aro Manipur te mobile internet tu hoile 21st October tak aro ban kuri di ase ena koa ase. Jakali Germany te Israeli flags khan jolai kena pro-Palestinian protesters khan para tu hoile protest kurishe ena koa ase. Tate police aro protest kura khan bi lagi baji kurishe koa ase. Germany pra nahoi hoile bi Germany te thakia kun khan pra Palestinians khan ke support kuri ase, etu khan pra Israeli laga flags khan bi cholai na protest kurishe koa ase aro police khan bi lagi baji kurishe koa ase. US pra koa ase 2000 nishina US laga sipai khan tohle Israel aro Hamas taijon larai khila te Israel ke modot kuri dibole pathabole deployment alert te hi rakhi ase koa ase, tayar kurina bohi ase ena koa ase. US pra koa ase etu khan US laga sipai khan tu Israel te jaile bi medical assistance aro explosives khan ke handle kuri dibole ase ena koa ase. Aro jakale Tuesday te Israeli laga air strike pra senior Hamas laga commander bi morai dishe koa ase. Etu tu hoile khud Hamas laga leader pra jakale koishe koa ase. Hamas khan pra koa ase tahan pra bishi Israelis aro foreigners khan bi uthai lui jaina, thuri lui jaina tahan la kabja te rakhi ase. Hoile bi foreigners khan tu hoile tahan laga case ase ena koa ase. Alua manu kuntu mohan la country, mohan laga ghor jaga te ahi thake, etu nishina ase. Tahan ke tu hoile mohan bhal pra protect kuribo aro release kuribo ena koa ase. Hoile bi Israel khan ke tu tahan ki kuribole ase, tahan ki kuribo mon jai ase etu kuribo. Hoile bi etu foreigners khan, alag country manu khan, Israel manu nahoi na dusra manu thuri na rakhe tu tahan pra bhal pra protect kurina rakhibo aro release kuri dibo ena koa ase. Jakale Tuesday te Tamil Nadu te duita firecracker laga factories khan, kuntu alu bomb, posa bomb koi mohan, etu nishina bana laga factories te phutishe koa ase aro at least 30 manu ke morai dishe aro bishi manu ke jakham pai dishe koa ase. Aji laga khobor iman thakishe, moi apni rati laga episode log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te jam te bishi sure kuribi. Aji apni din tu bishi bhal pra jai dibole moi la best wishes apni ke rakhi di ase.